El fueguito. El fueguito. El fueguito. Acaba de pasar un gato por ahí. ¿No importa? ¿Qué le pasa? Cállate, Manuel. ¿Qué le pasaba? ¿Por qué le grita? Hola, tío. Hola, Aitana. A ver, vamos. El Manuel. Un kilo y 2 pancitos. Correcto, que estoy tratando de enfocar a mi primo. No, este no es. Este pendejo se llama Alejandro. No se acordaba el nombre. Estoy grabando para el YouTube. Mira para acá. Ah, para acá salió la vuelta. Entonces está recorrer bien de allá. Entonces está tapado. Logré enfocar el fuego. Sí, está muy cerca de mi moto esto. Yo veo que se prende fuego la moto, ¿verdad? Tío, no se puede prender fuego una moto. No sé, o sea, Creo. tiene una llama. Sí, tiene nafta, tiene líquido de freno, Tiene nafta, tiene no sé qué cosa de freno. tiene partes que son de plástico. Ah, bueno, sí se puede quemar. Sí, se puede quemar, ya entendimos. Porque no tiene pelo. Ay, por Dios. ¿Quién lo va a ver acá? ¿La Almita también lo ve? Y sí, ella está suscrita a mi canal. Un saludo para Almita. Un saludo para la Alma, mi prima. Emma, yo solo voy a